yllättävän paljon heiluu, kun se vähänkään tuota kävelyä tai kukaan. Mä en kävely kukaan. Taking pictures. We have to wait. Okay. Jump on the boat. We are Italians. Ah, sì. Sì. Where are you from? Sweden. Sweden. Oh, Zlatan Ibrahimovic. Joo, det så. Oh, det så. I don't speak Sweden, but. Okay, maybe we use English. It's better. Yeah, it's better. Yeah. You know, it's international in Western world. Hey. Sanna sille että kuva meistä. Juippi. Back on. No. Back on the boat. Tulee soutamaan. Back on the boat. Can you say in English? He goes back to the boat. So I can. Lady or Mister? Juki. Which one go to? Back station. That guy got the. Back station. Ah, you must ask him yourself. Juippi. No. Go to the back. You know. Tuu nyt soutamaan lähetään. No. I souta. But you go to. Ei. Sanna, että me taakse. Hei, mulla on etupenki. No sit se soutamassa. No niin, hei, hyvää juhannusta kaikille. Nyt se olet. Savonranta. Ei. No, right on safe. Oh, yeah. We have our girlfriend. Enkä ole sun tyttöystävä. Okay. Tämä meni nyt. Hei, tämä meni nyt. Lähette. YouTube. YouTube. Yes, you are YouTube. No, me otetaan sun. No, hey. Yeah, you are. Thank you.